Ende sian si Daud, sai alusi maau ale debata ni hati koraku, ia hujau ho jala palubang au jumpa hagogotan, asima roam diau jala tangion ma tangiaki. Ia hamu binopang ni jolma, sadia lengodo leago hamu di ha sahalaoki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamunaon, haholongan ni rohamuna naso hasea, jala diogon muna gabus sela. Unang soboto hamu, maghasungan do di bain Adonai akahasiana, matua di tangyon Adonai do molo hujau ibana. Hoso kamu hian ma asa unang dapotan dosa mahusari marwamuna dunggo di podoman hamu asa sona kamu sela peleo kamu ma peleana tigoran jala mahaposan tu Adonai mahamu lado akan amat dok lado akama madok tung ise ma manupak na dengkat tu hita alai ale Adonai sai pasondang aku matu hami sodang ni bohim. Gumorang dolas ni hakku dilioko sia ni nasida di hama masa ni gotilot emi do anggu naga besi tutu. Sonang doa huba peak huhut mamitong nok ai sasada hodo ale Adonai pasonangau maringanan.